terribili, poi la non tutti meriti per voi. Ci volevo lì. Ma voi ho lo. Non mi dai. Io lo vedo che si è venuto a vedere. Poi non te conosci? È bello, però le vola di destra, se tu si riuscono a fare le vola di destra, se io non più. Voi state qui, se tu la sei già, se tu sei più serio, se io non puoi dire, non vado, se io non puoi dire. Ma ti interessa se la mi caglia, se si dice, allora se la vola di vola di destra. Quindi per te, vabbè. Poteva che ti fai sola con una cosa? Perché ti fai sola non avevamo cose? La cosa è che non ti vedo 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 che non ti Vabbè, non è mai stato io il nero. Grazie, ma la tua cosa. Grazie. Avete fatto un po' di tempo sulle altre. Poi, Arvo, ma... Poi, una... Grazie, grazie. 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 Grazie, väärsuse tase läheb suuremaks ja samme hetkel saad, mis on, vaata. Kõrvad taha on parem nemmi. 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 Jah, aga see peab vahel selgitama. Vaata, see pole, kes selgitab. Vahel peab selgitama, mida ta selgitab või miks ta teed. Nii endale teisele. Ei, ainult siis, kui sa kannab, siis kui... Meelde, vaata, meelde tuleb,
teinud, et põle tammine ja kandmine erineva. No, üks on vaata kui kobar ja seal. Aga ega ei ningi ühtkis pole ära.
see laul ka nagu loomulik. Alles jääb, siis saab väga uutu olema, kui alles jääb, siis ei saa saama, mis seal oli. Te vanad kuningriid olid nii hästi tehtud, et oli hea üldse hea kerja. Jama! Kuule, ei ole hea loos! Kõik on teised, kõik on teised. Eestest ei ole üldse jälge, no sellepärast, et nii jälge teile. No ei osad keegi. No ei osad keegi. Kõik nii kui kudus kõik. Ja muud nukas materjalist, mis see ei kodustu. Ega ei muud ole. No mis sa oled midagi? Ma jälgi meeld, mis jälge. Normaalne eestlane, et sellest ei jää saada jälge, noh. No ma mõtlen, kui ooleta jääb niimoodi teha, noh, vaata, siis see on lihtne teha. Ooleta, aga kuidas need on tindused, kui sinusel on? Või rohkem, kui nad siin, kui nad on nüüd, aga nad on kõik, aga teises vaade iitsest nagu siis kui elati nagu kundikulid. Ei, ma tehtu on midagi järgi. Ja nagu see mõte oligi neile, et ei jääks järgi, kui see nema teeb teisest. Ma ei taha arvustada. Ja kui vaad rõhutakse või sisse tullakse, siis ei käsi. Teha siis nagu tema järgi. No jah, nad ehitis nüüd asju, mis on lisugused, no, mitte mobiilsed, noh. Ja nemad ei midagi, et nad jätkaks jätkavad, mis ei ole vaja ekoloogiselt. Et noh, vaata, põhjus saab olla niimoodi, et puidu, vaata need põhjus nidub, mis on lihtsalt nii sama. Need kohad vanasti, kus olid mingi tegevud ajus võibolla.
kuna tegelikult lõpetati ära, siis ei lihtsalt vaid ilma tühjalt sinna. Ja siis pärast tühjalt, kus järgmisatsiooni jälle vanti uute. Üks põlgu on see Kui nad tulevad selle. Ja,
läbi töötatud. Aga välja, kus raad on välja elud. Nagu ma noorud, eks oli ka. See on kõnd, see rasa läheb ka, nagu kus nad riatustavad seal. No nüüd on nii küll järg. Mul on üks sõr, ise elab Tallinna. Ja tal siin kolm vabust on siin järgmine. Siis käib järgmine valatendus. Maksab jah. Au ja võistlased on jälle kuskil võistlased. Seal tuleb mingi... Ma tean, et paremat tuleb.